Shalom berdangasa. Mina Lut. Mina Gabriel. In de vorige video in deel 1, we sorry boomvoersan over a koninkrijk voor hemel. We sorry alla glory na nga beginning, berdanga samoro de in a koninkrijk. We no going dat ete, wantra les wantra de. Tide, we beantwoord a vraag. Koluku sa opsanga de heiden. Want heiden na wan niet Israëli. De wet man. De Japanese, de Snesi, na alla trasma. Dat nogmaals. Uno. Nee oordeel. We lezen de Bijbel. Alles maar zij doet boom. Ook kies blessie. If je doet boom, die zijn ook jou. Alles maar zij libi boom. Natuurlijk je nog een president de chief Israël. Maar je kooi na koninkrijk. Je veel een president koninkrijk. Een president jou. Ja? Ah, her mooi zijn zou wel eens naar de chief Israël, maar je hebt een president toch. Koos je zou opzangen de chief Israël. A fossan zij wan sabi. A belofte voor Abraham. Sagado we megi Abraham. Ko lezen. Ko gaan naar Handelingen 3 vers 25. Hoe begin dat? Handelingen 3 vers 25. Hoe de dem pikin voor dem profeti. En voor de akkoderi disi gado be meki nangan witata. Hoe sap ta gado meki was spraka nga de chief Israel. Sana blaka mananga ini. Metan taken. Mi no stop taken na true na Bible. Na hoe de chief Israel. If you want boy sta kwele ibalo. Lazy. Die hebben taki die Abraham taki. En in de serie alla den familie grondtapu sa feni blessing. In un serie in de chief Israel serie alla de tra rasfa grondtapu fen blessing. En look at grondtapu dis fa de blessing. Suma buru de dring. Ha gudu sa de heiden gudu no pede fena la gudu. Look sa de do anga Afrika. Natuurlijk na via oude gudu. Natuurlijk. Maar die zo tak over een toekomstig zijn. Abetegid Abraham taki. Alasma sa e bless you, o kis bless you. Maar alasma sa e fluku you, o kis fluku. De fluku de pchim Israël, de heiden fluku de pchim Israël. De heiden libi takru nanga de blakama nanga de India. De bakra, de snezi, de libi takru nanga. De no hoorde na afspraak. Dat do betegid Abraham taki if you libi bu nanga de pchim Israël. God bless you, my family. Beta kuranga den, wisa no tamara yo kisi pai. Tide wo luku sa upsa, nanga de heiden, da mesias ko se te koninkrijk baka. Ilai nanga bon heiden yere, de lai. Sabo me wetman, de na goro tap no jaso, snezi, e prata tu jaso, e teach black amata, yuna de chindral, drink wa de gemoede baka, de lai. They want that up the pipe. Shabbat Shalom, brothers and sisters. Let's open the Bible in the Christian church. God is love. For God so loved the world. Yeah, he does love the world of Israel, of Judah. That's who he was talking to. He was talking to Nicodemus, wasn't he, Joshua? Nicodemus was black. They lie. They want that up the pipe. They don't bolo. That's not talk once and I do it. But the trauma. Maar goed, lees aan wat is brother. Jesaja 65 vers 15. En usalibi unen leki wan fluku gidem suma disi mi ben verkisi. De heiden libi de neng lek wan fluk gidep chief Israël. Dan op chisan de douan au. Mi had no wans masa de dume taki. Gado taki musman taku ware. Talas masa lop lei ogo Doro se iba koninkrijk dat u belees, daarom in lobatru zo. Doet het pijn? Ja, maar in lobatru gevaarlijk. Dan moro bita tru toch mee dringen. Gima bita tru. Dat mi wani. Mino sap you if you want sweet lay. Zou gi hoge bloeddruk, suikerziekte aan dood. Motekatu. De heiden liep de nelle kwam vloek gidep chief Israël. Yo actie van blakka maar zoman ik ben van Hagen. Zo Nederland een slavenmeester ning. Dit is oor moro takwa de chief Israël. De heiden doen sananga utak de nense if dem de nuning. Uno sap sauna na duf de nen wechar. Sana be wan plantage eigenaar. Ja, ala de neef de heiden schreef de nuning. De lie. Lazy. En usa libi unem leki wang fluku gidem suma disi mi ben verkisi. Lazy. Dikasi masra gado sakiri en asakari dem nari fu hem nanga wan tranem. Gado o kiri na dat schreef dat pe? Ja, schreef je? A kiri of kari? Kiri? Kiri na kari. Na kiri? Ha.
Me double check mensen. Gado kill you. En nou gide dinari van een hertraning. Dus you heiden, ik heb niets tegen hem, ik loop alles maar. If je loopt aan waarheid, hey, mi lai nanga de heiden mati nanga baradanga sana. Mi barada en mi sasnezi en panezi in die stani. Zij briba waarheid disi. Zij leris mij. Den mi barada. Dus une hatsma. Nee, wat ik ga doen. Gado kill you. Zij disrespect de chief Israël. Dat gide wan traning. A traning zou giden. Na de 12 mensen schrijf naar de poort zou belezen na vorige video. Alles maar op zo'n jongens als man ons niet eens. Nala dat Oké dan. Zou zeggen de heiden die naar koninkrijk gebaard heeft naar Israël. Is dat de sma foto? Hoe je zou zeggen de heiden? Kado takai pai alles maar voor sadebe do. Na zo je kies pai man. Lezen. Openbaring 13 vers 10. Dat suma disi de chari suma go na ini katibo. Sa go na ini katibo. Asma sai charu antara sma go in katibo. Ensref mus go in katibo. De charu go in katibo. Yeah. De musref mus go in katibo. Yeah. If i charu asma go in katibo, Yusref mus go in katibo. De pinabla kamana nga ini lek slaaf. Lees go doro. Hem disi de kiri nanga wan houru. Den musu kiri hem nanga wan houru. Christus schreef ook kiri. Une kiri no mas maar. No legu. No wan kiri no mas ma ook toe. If Christus die opdracht natuurlijk ook. Maar une kiri no mas ma. Maar you over dede. I kiri de chimp Israël. Je had de chimp Israël. Sanomit you. Met dat bardangasa. Temtak bardangasa. Me bedoel de heiden bardangasa. Hoe heiden no wan niet Israël. Bakra. Yang panesi, snesi, Hindustani. Saka Yusref, mine tegi fi, de heb chimp Israël buru ya. De line nanga romala true. Maar saptak nanga gado ay aparaye play. Some of the chief Israel no do next nanga you. You have a hair gudu fago on tapu. Toch je had de potip chief Israel no do next angai. Hawash you. Ja? Hawash you. Ni saptak je have low Israel say do men low sang. Ja no over de metak. Ja? Hawash you ti de had black mananga in no mooi give. If you start the chief Israel going katibo, you go in katibo. If you kire nanga huru, you go dede. Daisy. Jadem pasensi nanga dak bribi fu dem santawang. This na pasensi nanga bribi unu de santawa de chief Israel tu bele sigba. This na pasensi fu make we horso doro sapta gado make au payu baka. Yo kisi pai mabaka. U bele isi sonet tak. If you start going katibo, Yusref o go in katibo natuurlijk na udep chimp Israel suka sanda tumat na uboro ko de wet fugado. Ma you pe du tumsi furu nanga de chimp Israel lipina den tumsi nanga her ati pina desma. Ja. Ko lees saupsa ina ko nen krijg fugado di Christus se char kom baka 1000 jaar rijk. Ko begin dape. Saupsa nanga de heiden. Lees en brada. Amos 9 vers 11. Tapuda de dati. Misa opoda tabernakel fu daarvoor disi ben fadong. Leesi. U fadong de chief Israel fadong. Una tabernakel fu daarvoor. U de tadoti. Gado open baka. Leesi. En misa tapu dem olo fu hem. En misa opo hem pori fasi. En misa bouw hem baka. Au bouw ala tabernakel fu daarvoor baka. Leki fa abende nam dem fosi de. Lek fa be de fosi. Fu dem sa abi da pisi fu idom de ta abra. Wo abi a pisi fu Edom saitan abara Edom na de wet man. Wo ap alas dem saitan abara. Want of de otan abara. Yo si saide want of de otan abara. Saup sanga de rest. Wap chi groep fu de Edom mit suma. De heiden de wet man sautan abara. Wo ap den leku eigendom. Lazy. En fu ala dem heiden suma disi. Den ben kari nanga mi nem. Alla de heiden zij karna nef gado. Dus de heiden zij saka des refi. Zij volg gado. Yo de in de besef de chimp Israel lazy. Soma sera de taki. Soma taken. Soma sera de taki. Lazy. Disi sa du. Dasani disi. Isaiah 24 vers 21. Lazy. En asa pasa so dati. Nada dei dati. Nada dei dati asa pasa. Lazy. Dati masera sa strafu. Da legre fu dem. Hi wang disi de na hi. En dem kounu fu grontapu. Na tapu grontapu. Masra o straf ala de kounu san de na grontapu. Saup sanga de heiden, saup sanga de president, saup sanga de guduman. Masra o straf ala den. Hoe zei de o straf den?
Dessa de do anga de chim fesa nga hogri sa de do na grond tap disto. Au straf den ko je fa au straf den. 63 vers 1. Sa op sanga de heiden, sa op sanga de gudu man sa ba grond tap dis. De heiden sa op sanga den. Au straf den ko je fa. Jesaja 63 vers 1. Lazy. Sumana disi como povo Edom. Suma ik motovu Edom. Dat na Christus sa konu de au kombaka. Want de first prespel go na Edom. Edom na de backup team de wet man. Na de wet man. Edom, Esau. Na de ay go lek eerst man na de ba go ron taputo. Lazy. Nanga dem krosi fu borsa. Alai kroso ready. Disi sorry glory na ini hem krosi. Lazy. En disi wakana ini hem bigi tranga. Lazy godoro. Vers 2. Fusa ede yu krosi de ready. Afraag na die Christus zou kombaka. Zou op sanga de heiden. Alai kroso ready. Fusai de krosi ready. Yere va Christus dat you know. Fusai de kroso ready ta kombaka. Fusa ede yu krosi de ready. Lazy. Leki dem krosi fu wan suma disi trapu dem droifi. Ama trap tap de druif. Alai krosi ko ready te de be trap druif fosito. Da be spak konai krosi da be ready to. Flaka la krosi vi. Sai de mek ama saya sai kombaka krosi ready. Lazy ba ak motok ba. Ak motofu Edom. Lazy godoro. Mi ben trapu dem droifi mi wawang. No one for them people ben there nanga mi. I got trapped up the heiden and no one of them obedanga gado. De tegen gado, de tegen de chief Israel, de tegen Bijbel. Look us at the heiden and doanga grond tabja. Look us at the leer de chief Israel last on the manta de keer kif den. De tegen gado. Dat Christus zo trapped up den lek woman say trapped up druif. Lees go doro. Because mi sa trapu dem na inim mi hati brong. In South trapped up den. Because mi sa trapu dem na inim mi hati brong. Lazy. En da brudu fu dem sa fadon na tapu mikrosi. Fa krosi fen du koredi. En da brudu fu dem sa fadon na tapu mikrosi. Christus zo kier ala de heiden sa de tegen de pchinfesel de tegen ware. En a bruduf den o de tap en krosi. Daarom en krosi ready. De Christus zo kom baka krosi ready nanga brudu. Sa op sanga de heiden. Ja so is sa op sanga de. Lees go doro. En mi sapori ala mikrosi. Because da day fu referensi dena inimi hati. Daarom uno mag pai no wasma baka. Uno do net sanga no wasma. A day fu referensi, a day fu pai baka. Dena anu fu Christus en se fo trap tap den. Na de dat we wakti. Mi loba de dat. Minus up few. Is het bloedig? Ja, hou de wan bloedige dag. Awale kide fofi. Ifeneti ya nanga bupisi yet. Abumbu piji Na so okay. Christus zo cover ni tak de madibe lozi. Sa yera kerki over a day sama samis ya so kombakano de wan mooi day berdangasa. Amos 5 vers 20. Al Christus tak au trap tap de heiden. Aburuf de spat kontap en krosi. Te Christus ko bakalen krosi redanga brudu. You say den kita ka dei fugado na desan sai shin de felam fu de Christian. Ko shi spa dei fugado de dei di Christian se saka ko babam ko shi faude. Amos 5 vers 20. Da day fu masra no sa de dungru en no sa let en no leti. Da dei fu masra na dungru aude. Anoleti. Na dat na vraag. A dei fu masra. Ano dungru aude no. Na dungru aude. Anoleti. Ano sa de bigi dungru en no one leti kweti sa de na hem ini. A dei fu masra no sa de leti. Dus if je verwacht mooi bremtje kleur. Nee, a deze Christus ook een oordeel. Fala de heiden. Na las masa idu ogri. Ja. Jesaja 60 vers 1. Opo, brenki bikasi you leti ben kom. En da glory fu masra ben opo na you tapu. A glory of God opo tap de chief Israel. A glory of God nanga letif God de tap de chief Israel wa wang. Lazy. Bikasi luku dunguru sa tapu gron tapu. Christus ube lazy batak daw kung baka na dunguro tapa her gron tapu. Lazy. And hippie dunguru sa de na tapu da people. Lazy godoro barada. Desma no sap sa dem do de heiden no last passi. Ala de belt fu den sa de be begi e boroko de no sape dem go begi de last passi de panic.
de heiden no sapsa dem do na dey dati. Do de o buru ya dem ansa ubar en ube de yapi ala de lo buru ya. No of the heiden no sapsa dem do de na pra you chief Israel black man nga ingi sa lop arki de rommel of the heiden. You nga den ogwe panic ina dunguru. Masra sa opo na tapu you. Masra opo tap de chief Israel leis au giwa glory na nga koni leisi. And them sa see him glory na you tapu. Ala de heiden te de dry luku de chief Israel do sha glory gado tapu. Adonju kazai beshi. Yo sha glory gado tapu en heiden. Nogmaals, heiden na wan kosi heiden na wan niet Israeli. And them heiden sumasa kom na you leti. Sa de heiden odu? En dem heiden sumasa kom na you de heiden o long kong na de chief Israel wan na de chief Israel wan aba leti na de wan saba word of gado. Lazy. Maar het maakt niet uit zomaar de chief Israel, het maakt niet uit. Iedereen is Israëliet, hè? Dat de christen tak ito. Lezen. En dem konu sa kom. De kono long kong toe. Na dat brenki fasi disi you opo. Vers 10. En dem man pikin fu vreemde suma sa bouw you skotu. Dem vreemde sma o bouw de skotu de chief Israel. De oko wuro ko gi de chief Israel. En dem konu fu dem sa dini you. Sa de konu de heiden o duna nga de chief Israel. En dem konu fu dem sa dini you. Because na ini mi hati brom mi benaki you. In gado ati brom be meku pinamoro alas magron pa. Lazy. Mananga mi bung ai de abisari hati giyu. Au abisari hati giyu baka lazy. Fudat ede. De portu fu yusa tang opo de doro portu de chief Israel in Sion in Israel o tang opo altijd. Koji sai de make de port tang opo. De nusa tapu de nanga neti. De nanga neti de port de chief Israel o we tang opo. De Christus so kom baka. So dat is suma kan chari dem gudu dem heiden suma kom. De heiden o chara her gudu de kong. De heiden, saup sanga de heiden, a her guduf den de char ko gul. Vrijwillig. Lazy. Nanga dem konu tu. De konu o chara her guduf den vrijwillig ko gidep chief Israel. Because mi sa figi da nasi nanga da konu kondre disi no sa dini yu puru ya. If once ma de te krese so kombaka, sa no wan dini de chief Israel, sa krese so doangen. Because mi sa figi da nasi nanga da konu kondre disi no sa dini yu puru ya. Alas ma sa no wan dini de chief Israel. Nando yo la kano le gado ma ko de leg ba din de gu ko chara la de guduf den ko gu. Krese so ki ala den puru. Dem nasi dat is apori kring kring. A nasi sa no wan follow de you be disrespect black amana nga ingi. Luku fa de chobo. Luku fa de geli kwata. De na yapi. Ha. You sa no wan boy gi show the chief Israel tapis koru le konu krese so figi puru. Mi loba ma wan chief Israel mi loba. Ja, dit is leuk. Payback. Dat hoe lazy. Nou, alla sakafasi natuurlijk. Yoshi dat zo. Une play biggie, want if misref ne hoorde geboden, maar door ze mode. Dus, nou lees mij lezen gelijk vader. Mina boskop maar nog happy. Openbaring 21 vers 26. Lees brada. En dem sa chari da glory nanga bigi nem dem nasi go na ini. Je wil lezen zo net. Maar sorry takade na Nieuwe Testament ook toe. A glory nanga her beginnen de heiden do charko in a koninkrijk uno. Dat we lezen in Openbaring ook toe lezen ala viser fi brada ngasa. Sa op sanga de heiden na vraag voor you. Jesaja 14 vers 1. Lezen. Because masra sa sorry sari hatigi Jacob en asa verkisi Israel ete. Suma over kiezen. En asa verkisi Israel ete. En asa seti dem na ini dem eigi kondre. Au setu inu eigi kondre. Jana lek slaaf de charo konja. If you know besap dati. En dem vrienden suma sa moksi nanga dem. De sa de vrienden sma udu. En dem vrienden suma sa moksi nanga dem. De vrienden sma bardanga sa unune sluit no wan sma af. Ulop ala sma na gado wortu egi. If ya wan probleem nanga gado. De vrienden sma o kontu. De vrienden sma o kontu. Ko si fado o kontu. En dem sa moksi makandra nanga da oso Jacob. En da people sa teki dem. Unu o tek de vrienden sma na de heiden. O tek den. Ko si. En dem sa chari dem kom na dem presi. O tek de vrienden sma en o char den go na dem presi. Ko si sa na presi de heiden sma. Lazy.
En dat also voor Israël, ze abi dem na ini. Zo actief abi den. Abi? En dem vrienden suma sa moksi nanga dem. En dem sa moksi makandra nanga dat also voor Jacob. De vrienden is maar mok zanga. De zoene sluit no was maar uit. De vrienden is maar mok zanga ook toe. Dit is not the ones aan de dobelees. Ik ben zo op zanga de rest. En over de one die zo hebben. Dit is not the ones aan talibi de boom vrienden maar de boom heiden. En dat people sa take them. En dem sa chari dem kom na dem presi. Wo chari dem go na dem presi. Dus hoe de chief Israël o tek dem vrienden maar de heiden. Dat wo chari dem go na dem presi. Hoe je pen na presi den? En dat also voor Israël sa abi dem na ini da kondre voor masra leki dinari nanga uman dinari. Lek sawo ab de vrienden maar na koninkrijk. Leki dinari nanga uman dinari. Sa op zanga de wet man. Dus a black man. De chief Israël say hard deze refi. De denki alla tras ma boyti deze refi. This or the here big glories are dokis the here they no accept us and that niet is. What about the wet man? What about the heiden? Last week was stratina the some vraag that this my bong you. What about the heiden dan? What about this nation? This nation nanga the heiden nanga the wet man they ask what about it heidens de pina moro alla dem. Sigi sanwo tek de vrienden my na koninkrijk. Leki dinari nanga uman dinari. Lek dinari do we woro ko gi unu. Lek fau be woro ko gi de na gron tap disi. Awan sai kom den ook we woro ko gi. Leisi barda. En dem sa teki dem suma leki slafu. Lek sawo tek dem. En dem sa teki dem suma leki slafu. U lek sawo tek de heiden. En dem sa teki dem suma leki slafu. Disi ben teki dem leki slafu fosi. De tek des ma fu lek slaaf fosi. Ja. De tek hoe lek slaaf fosi toch dat unu o tek den lek slaaf. Is dat niet eerlijk? Eerlijk. Zoals mijn vriend tak is niet eerlijk, gade oneerlijk. Asan dis be eerlijk, look dis be eerlijk. Dis be eerlijk. Dit is niet eerlijk, God is liefde. Lezen, eten maar lezen, lek sawo tek de vrienden man. Leki dinari nanga uman dinari. En dem sa teki dem suma leki slafu. Disi ben teki dem leki slafu fosi. Lezen barda. En dem sa de basi abara dem suma disi dem pina dem. Wo de basi abara alla desma sabe pina desma fu. Unu de chief Israël de basi over de heiden in haar koninkrijk is eerlijk hè. Want sosma, natuurlijk, misap vast aan ego. Ja, want u tra lobby bardafu na Amerika, na Nederland, want u tra Hebrew lobby bardafu. De leers ma tak o kies de wet man wipi hanga alla de sansa de bedwanga onder dat doanga de. Nee bardanga sa natuurlijk wo de basi over alla de heiden, de chief Israël de basi over alla de heiden. Maar ono no do no wa ogranga no was ma wo sorry you ina Bible tak u tek de lek slaaf hè. Na de stre unego kies no was ma uno af ab no was slaven schepen. Uno af ab no wa wipi nanga no wa keti. De heidens revolon char des ref conclude tak hey kom de slaaf you na people of God kom de slaaf de ko begi unu tek de lek eigendom de lobbing na vrijwillig en in na koninkrijk dat no sari no de dus al we bungi den gevaarlijk dis na de bon heiden ala de wiki to de don lang akba lees ni barda nego kis no asma Zachariah 8 vers 20. Soma sera fu dem legre de taki. Soma itaka sandis. Soma sera fu dem legre de taki. Na uf 12 lo taken. Soma sera fu dem legre de taki. Ko arki sampsa. Na ini dem dei dati. De days I kon lek fau be lees fa wo abden lek bedinde. Timman suma fu ala dem tongo fu dem nati. Sa fasi da krosi fu da suma disi de wan ju. Dus de heiden timman olonko grapte de drai lukura de shuma Israelite epsa da de blaka mansa de be hati ere. Ala des mansa be hard blaka mansa no lo blaka mananga ingi sai hard de chief Israel. A deze Christus zo zet a koninkrijk die de chief Israël te de heiden zou talibi nogmaals. De long grap van Israëliet hoor ne crossi tima long grap betak hey look van Israëliet ja so long a boy gigen lazy. En dem sataki we sa go nanga because we been here that gado de nanga sa de heiden no taki we sa go nanga na wo go kies heiden we sa go nanga wo by slaves schepen go kies den we sa go nanga desre fo tak hey wo gwanga you hey ko gwanga you yon barda Gabriel ko gwanga you une go kies no mas ma desre fo long liver desre fo you because we been here that gado de nanga dat de saptak gado danga unu. En de saptak uno behandel de no wan takru fasi want gado danga unu. Te gado danga ine behandel no wan smatakru want ade ina wetak ino behandel no wan smatakru. Im lopons ma lek failo bisrefi. Dat natuurlijk door de onder udo we ko gyuma ne behandel no wan sma ogri.
Tu tek denk batok. U tek de heiden. Go maar ja. Wo tek de heiden. Desref o lontar desref ko gule faulezi. Coaches de leg dinare to. Coaches ado go edu. Ko wo we leer des ma wet dat u shikba. Coaches adeng o go edu. Lazy barda. Jesaja 60 vers 10. En de man pikin voor vrienden, suma sa bouw je skotu. De vrienden sma dus de heiden o do edu sang. En den vrienden suma sa bouw je skotu. Wanna de heiden be borokala de san sa u babi to. Do we bouw u skotu lazy. En de man pikin voor vrienden suma sa bouw je skotu. En dem konu voor dem sa dini you. Sa de konuf de heiden o go edu. En dem konu voor dem sa dini you. Do we dini de chim Israel de konuf de heiden. Because na enemy ati brong mi ben naki you. Nanga mi bu ay mi ben abisari hati gi you. Dus apina sa ube pina jaso ube fadwa dote aan begi wet man. Is het gewoon niet eerlijk dat desref doa sem sambaka? Natuurlijk uit liefde. En uit daar ook grisa de bedwang hou. Kado apsari hati tapu baka bardangasa. En if this are no good news gi you, poti blaka mind the ghetto sa pina. If this are no good news gi you, sana good news. Je gospel, je gospel na wan drum tum. Dat aan no gospel. This na goed news sa upsana nga de potis masay de day na get away pinay gwena ap noti. Ala de gudu man nga de heiden e buik de potis ma uit. Dat gado o seta koninkrijk de ala de man dat ook we aan boy gi de potis ma dat. De poti blaka ma in de ghetto sa we pina. De na go to gado. Is dat geen goed nieuws? No, maar Jesus man, goed nieuws. De berdaf 12 uur plat, praat hard. En toen we het over de vreemde smaak op boy de Jew. De Jew, na de Jewka. De one dat na de Jew. Ja. En no one wetman zat in Israël. En no one Ethiopiër ook toe. Ze laten naar deze man vinden, tak de na Jew. No. De echte Jew van Bijbel na deze man go in slavernij, na slavenschepen, na keta de neki, dat na blaka manga ingi. If the vloek of Deuteronomie 28 nee pas you, ja no Israëliet, sorry, dat a Bijbel taki. You kan go in a koninkrijk if je sakai serefi dat je volgt de geboden van God. Wie is ja no Israëliet, dus une sluit nogmaals maar uit, nogmaals aan de unu abba koninkrijk na God, dus unu man tax man o go in zee. Alles maar welkom, if you want go in zee, heel simpel hoe belezen ba, hoor de geboden, wie suma na you. Maar natuurlijk orde, de orde moest de, hè. A orde na tak, ala de liman. Sa de christenen pota mooi fragadis, nga satanistis, 6-puntig sterren, je zin money par Israël, de witman sa go in Israël, dape door zogenaamde Hitlers san nang ala de soort sanif den. Sana de mandat be apala de plantage nanga de slavenschepen, na de vals judat be abdeng, na den be pina de smaf unu. Te de guwa vals nen juka, taku be chakaka, ne juka betekent una ju. Dat den jukas ma onthouden aan dat boom. De liman sabe letak den aju. Koshi sa krese so dunga den. De false wet man sa den Israel no. Nanga de Ethiopiër sa letak den aju. Koshi sa krese so dunga den leiti mi barda. Openbaring 3 vers 9. Luku, misa meki dem sumafu. Dat jukerki Satan. Dat jukerki fu Satan. Dat na de false Jew. De wet man so genaamde Joden. Saba heer grond tap di sala de gudu fa grond tap di sa de aben. Lazy. This is taki dem de Jew, maar dem no de Jew. De taki dem na Jew, maar dem no Jew. Want de Bijbel is dat de echte Jew pina, de go in slavernij. En no tak de op Wall Street, de op alla de bank van grond tapu, na dem op de plantage na de slavenschepen, no dat taki. Dus a lady tak de na Jew. De na omgekeerd voor Jew, de na synagoge of Satan. Sa des my taki? This is taki dat dem de Jew, maar dem no de Jew. De alla des masai singi gitak de na Jew, zogenaamde spiritueel, geestelijk Israëliet. Maar dem make lay. De do sang? Maar dem make lay. De lay. Mr. Dwengi dem fu come and begin na fesi fu you fu tu. Christus so doing alla des masai lay tak de na Jew. Sao au doing den, au make de ko vrijwillig. Au doing den ko aan begi en boygi na futuf des masai be shilek stof. Au doing alla de gudu so genaamde wet man juf ko aan begi na futuf wan poti blaka ma na ghetto. Taksan. En voor dem sa sabi dati mi ben lobby you. Dus a her pina sa we pina jasa ding e pina unu. Do saptak gado be lop unu. Daarom au doing den tak hey you. Ko aan begi fe sa futu van de blaka ma sa be pina. Boy give sen futu.
And if you know one boy, you go dead. Dat u leest onlangs ba. Maar is dat geen goed nieuws? U leest naar Matthäus 5 vers 5 tak na de potisma, de sakafasisma op a grond tapu. Na logisch hè. U ben je zo stof in a grond tap dis na logisch tak aan sa ikon af unu tok. Logisch. Is dat geen goed nieuws? Is het niet eerlijk? Kogo shima wo shima trasan tak de heiden zou we woroko in a koninkrijk dat pede no wepina. Want no was man no wepina in a koninkrijk. Lees me brada. Openbaring 21 vers 4. En gado sa figi ala watra ay puru dem ay. Alas man no wekre in a koninkrijk. Wat an ay no de. Lees it. En dede no sa demoro. Dede no demoro, lees it. Efu sari. Sari sref no go demoro. Go lo ko du. Man nga blijdschap a we shoot gide na moro shoot sa ooit sapsa. Je woro ko no tok. No je breed it akai ma kwa moro ko. Me woro ko gimi bas. Je breed it tok. Dat na next. De we woro ko gu en de lobe want no one sari no one krei no one boro ko de no de. Lees go do. Efu krei. Efu skin hati. Because them forces skin hati sref no we de in a whip no one with man. In a verkracht no one with vrouw. Nee. Desan dat nep zijn na koninkrijk de tegen wet. Lees it. Because them forces are niet ben pasakaba. De forces are ben pasakaba. Dat na goed nieuws berdamas. Dat na gospel van koninkrijk sa prati di ala desma. Soort gospel je prati en soort gospel je tek na sonde mante uno no sabi. Desan des na nieuws gi hè. Dat op sanga de heiden. Nu zijn one sap op sanga de heiden. Ano eerlijk. Sai de gado mek ma volk e boy you want tra volk. Sai de gado tek want to trust ma da opot da onder da opot de chief Israel de boti blakama lok tu. Sai de. Omdat gado ne verander na tena denk babe tak ubele speciaal boven alla trasma. Lees me brada. Deuteronomy 14 vers 2. Masra ben verkiezen you voor de one special to people die hem schreef in moroleki alla den volk of grond tapu. Gado be verkiezen of de speciaal tena denk ba boven alla travolken. In a koninkrijk voor hemel ook toe. Grondtabja uno kies noti hè. Noti uno kies a grondtabja hè. Natuurlijk nou fout dan no hoorde geboden of dat. Maar a one groep zou hoorde geboden in a koninkrijk worden boven alla trasma. En de heiden o de beneden uno. Nanga liefde, no one krei, no one sari, do loben, desere voor lonchar, desere voor you. Una basi van heer grondtab. De Christus kom baka. Dus dit is nou een waarschuwing die de heidens man. Hoe sluit no eens maar uit. If you nou een niet-Israëliet, kom go leer de people out through. You welcome. You nou barada if je accepteer waarheid. Wie soort kleur abi, wie soort geur abi. If you man een waarheid, you welcome. Hoe sluit no eens maar uit. Wolo leg je uit sa Bijbel taki. Uno legi, maar hoe had no eens maar barada ngasa. Nogmaals, dit na lot voor de heiden. Zoals man wan bri meest of de christen mekaar den na milobi bardanga missa. Den wan bri basan disi hè. Want de gi wan pudden christen don pudden. De gi wan pudden hemel na wan pudden koninkrijk na sukuru tax ma op of free gwa loktu dat de wel lafu e barasa wet ma Jesus in de wolken. Nee. Nee. No of desan dat no de na Bijbel. Alla desan zou lees dis. Na Bijbel u lees den. U lees over a koninkrijk vrouw de sumau aben in haar vorige serie. U lees alles aan dat we doen in zee. En u lees ook toe, bijna precies de heiden, de niet-Israëlieten, de baar Israëliet en heiden verschil no de. U nog zien a koninkrijk dat kwam verschilde? Verschilde. Omdat we verschilde, daarom moet je in a ghetto en de heiden de in de alla de goede precies. Daarom dat we verschilde. Ja? Maar if you know one bribas aan this, we lees this give. Lees me brada. Openbaring 13 vers 9. Lazy. If anyone suma abi yesi fu yere, make hem yere. Brada heiden, sisa heiden. Heiden nou niet Israëliet is geen scheldwoord. Betekent niet Israëliet. If je op een yesi yere, max man no tegi next. Mine tegi vi god no ko boy Israëliet. Nee. Kom gewoon en taka waarheid. Wabi heb je van ook toejuwelijk heiden. Nou de nieuw voordeel. Dus wie soort kleur jabi, kogo leer desma, kogo douwer of gado. We kar alla heiden, alla Israëliet, alles maar we kar is ama accepteer waarheid. Alles maar sa apuan yesi, alles maar sa apuan yesi, meka yere. Da suma disi de chari suma go na inikatibo. Sa go na inikatibo. Openbaring 22 vers 20. Hem disi de ko toigi fu dem sani disi taki. Futuru
Misa kom esi. Amen. Dis na sa opsanga de heiden. Dat na sabi op zijn na koninkrijk na vorige serie berdangas sa. Alay moro nogmaals. Dis nou nummer. Gwa YouTube, gwa Facebook. Contact uno. Ko studeer samen na ngau. En nogmaals, alasma. Heiden, niet Israëliet. Uro kon afgoleer alasma. Kon erbij. Kon goleer desma. Ja, une pot no wans ma doti. Awans aan sa wodu. Wole isa Bijbel. Lek fade. Ja, soms is het beter. Hey, maar na swade. Berdangas sa. Shalom. Shalom. De chief Israël gado o gebruik unulek en wapen voor vernietig alle de wicked man van grond abuja so je lukt super man. Superman schwa ka kracht is gado givu vernietig alle de heiden zij vernietig die grond abuja so. Wat is sa Samson nang alle de bigi man nang David bedu. Dus a kracht is gado givu. Die Christus ook kom bakana oorlog hij kom. Nogmaals. Na oorlog Christus hij kom. De chief Israël zij volgt de geboden, zij doet de geboden. Gaat ook doen krachtig voor vernietig. Dynamiet, bom, handgranaat, raket, niks no gauw ching. Zo tof de chief Israël. Na oorlog fossi, baka oorlog, daar koninkrijk.